Дорооболорун күндү көрөөччүлэр, эһиги Тарыыс Ньурба каналга Ньурба улууһун таһаарытын көрөбүт. Бүгүҥҥү биэригэ биһиэхэ ыалдьыттыр Ньурба района муниципальный район баһылыга Алексей Михайлович Иннокентьев. Отон Ньурба улууһугар ааһан эрэр 2018 сыл тыа сирин хайдыытын уонна социальнай инфраструктура сылынан биллэриллэн түмүктэнэн эрэр. Бу сыл улууска хайдах ааһан эрэрий? Бу туһунан биһиги улуус баһылыгын кытары кэпсэтиэхпит. Асим Михайловичтан дьэ бу ыһылбыт түмүктэнэрэ бу тирээн кэллэ диэххэ улууска уопсанан бу ыһыл хайдах ааһан эрэрий, хайдах түмүктэннэ, туох хоруктар турбуттара ыһыл аҕылынтыар уонна бу хоруктар иһиттилэр да? Тэ бастатан туран 2010 сылга биһиги тыа сирин уонна социальнай структура ыһыллын биллэрэн турабыт. Мин санаабынан элбэх үлэ барда. Бастатан туран, биһиги дьоммутун-сэргэбитин сомоҕолооһун боппуруостарыгар элбэхтик үлэлэстибит. Ньурба оройуона республикаҕа биир бастыҥнар улуус ахсааныгар киирэллэригэр үлэ-хамнас системна барда. Бастатан туран, тыа сиригэр дьон-сэргэ олоҕо нусхас буоларыгар, уонна тыа сиригэр социальнай структуралар, бу дьон олорор дьиэлэрэ, биһиги хуолбут-ииспит, хибээспит боппуруостарыгар үлэ-хамнас ыытылынна. Маннаттан биһиги республика хаалтатын китте, тустаах министерстволары китте бииргэ үлэлэстибит. Хыл хаалыныытыгар биһиги икки улахан суолталаах министерство коллегиятын улууска аҕалан көһөдөр оҥоттордубут. Ол курдук бу тыа сирэ тыа хаһаайыстыбатын дьарыктанар буолан тыа хаһаайыстыбатын министерствотын коллегията буолан ааста. Ол кэнниттэн саһыары хуол алдьанан иннигэр биһиги транспорт уонна хуол хаһаайыстыбатын министерствотын коллегиятын ыттыбыт. Манна биһиги өттө сылларга быһаарыллыбатах турар боппуруостары бу коллегия нөҥүө улуус уонна бу министерстволар ыккардыларыгар сөбүлэҥ түһэрсэммит коллегия бу түмүктэринэн быһылы быһа үлэ бу балысханнык барда. Бастатан туран биһиги тыа хаһаайыстыбатыгар бу технологическай модернизация боппуруостарыгар, түргэнник ситэр салаа боппуруостарыгар, хирик өттүллээһиҥҥэ биһиги бу республика өттүттэн эмиэ үбү бэйэбит таттыбыт. Биһиги мелиоративнай систиэмэлэрбитин чөлүгэр түһэрээһиҥҥэ, хаҥаттан тутааһын боппуруостарга бу тыа хаһаайыстыбатын министерствотын кытта бииргэ үлэлэстибит. Ол түмүктээх буолуо бу кэлэр 200 сылынан диэн. Быйылгы сылга бу ыһылы биллэрэн бараммыт тыа сиригин сайдыытыгар биһиги сөптөөх үбү алмаастан киирэр хаччыбытыттан көрдүбүт. Ол курдук тыа хаһаайыстыба сайдыытыгар һыччах 100 мөлүйүөнү көрдүбүт. Уонуттан тыа сиригэр дьоммут-сэргэбит олоҕо бу билиҥҥи кэмҥэ ирдэбилгэ сөп түбэһиннэрэ курдук бу тыа сиригэр баар хаарбах аварийнай туруктаах дьиэлэри Бу биһиги республикаҕа да, Россияҕа да суох пилотный проегы олохтоотубут. Бэйэбит үппүтүттэн сүүрбэччэ мөлүйүөнү көрөммүт, 112 дьиэни тыа сиригэр олорор хаарбах аварийнай туруктаах дьиэлэри өрөмүөннээтибит уонна бу толору хаччылаах оҥордубут. Ол курдук биһиги туох баар бу тыа сиригэр баар хаарбах дьиэлэри биир сылынан бүтэрбэппит. Ол иһин бу 18 сылга биһиги бастатан туран тыл бэтэрээннэригэр уонна бастакы группалаах инбэлииттэргэ үлэлэстибит. Ити маннык хайысханы биһиги кэлэр кыһылларга эмиэ үлэлэһиэхтээхпит, эһиги бүддьүөккэ эмиэ көрүнэн олоробут. Так, дьоммуту эһэргэбитин дохуоттаах бу бэйэлэрин кэтэх хаһаайыстыбаны хаҥатыы боппуруостарыгар биһиги түргэнник ситэр салааларга күүскэ үлэлэстибит. Биһиги кэтэх бу сүөһүлэрин уопсай хотоҥҥо туруораһан боппуруостарга эмиэ үлэлэстибит. Сыл хаалыыта биһиги бу Күндэйэ диэн Сунтаар улууһугар нэһилиэккэ бараммыт үлэ-хамнас хайдах бу нэһилиэк таһыма бара туран баһылыктары барытын дьаһайдьан көрдөрдүбүт, иһиттибит. Нам улууһугар делегациянан нэһилиэк баһылыктара барса ырыттылар, Чурапчыга ырыттыбыт. Дьон хайдах бу улуустарга бу нэһилиэккэ дьаһанан олороллорун, переработка боппуруостарын, уопсай хотоннорго хайдах кэтэх дьоннор сүөһүлэрин туттаран туран көрөммүт. Ол түмүктэрбитин биһиги быйылгы сылга үс хотон тутааһыны хаччы көрдүбүт. Икки хотоммут уже киирэн үлэлии турар. Ол курдук Хорулаҕа 100 миэстэлээххэ 118 ынах турар. Та Хаҥаласка 100 миэстэлээх хотон эмиэ туттубут. Манна эмиэ дьоннор оттон үксүлэрэ бюджет эйгэтин үлэһиттэрэ. Ону тэҥэ бу биһиги аҕам саастаах дьоннорбут уонна эдэр ыччаттар сүөһүлэрин көрөн тураллар. Бу төһө табыгастаах ньыма эбитий бу маннык? Бу маннык мин санаабар кэнники бу барыта нэһилиэктэрбитигэр куустаннан ити маннык хала кэҥиэхтээх дии саныыбыт. Тоҕо диэтэххэ итиннэ биһиги эдэр ыччаты сүөһүлээн нэһилиэнньэ дохуоттаах буоларыгар уонна бастатан тураһаама улахан боппуруос буолар ынах сүөһү ахсаанын тутааһына дии. Так, аны нэһилиэктэр кардыларыгар хуоллары оҥороһоҥҥо быйылгы күүскэ үлэлэстибит. Ол курдук биир сылынан уже алтонча бырыһыанын биһиги хатыҥ ыһыы хорула хуолун бу дорожнай полотнотун бартын бүтэрдибит. Билигин буоллаҕына бу сыл бүтэһигэр биһиги 126 мөлүйүөннээх концессионное соглашение бычааһына тэлтэн кытта партнер диэн тэлтэн түһэрсэммит хатыҥ сыһыы хорула хуолун 2-3 күнэн бүтэриэхтээхпит. Так, аны буоллаҕына дьэ хатыҥ ыһыы хатыы кырдыгар хытары улахан бу манна биэс нэһилиэги хабар бу муниципальнай хуолу оҥорооһуҥҥа быйыл хаһааҥҥытааҕар да элбэх үп көрүлүннэ. Ол курдук бу хуол устата биһиги үс үрэххэ муоста трубнай улахан трубнай муостаны оҥордубут кэрчиктэринэн эмиэ үлэ бара турар. Эһиилги сылга бу үлэлэри хаҥатыахтаахпыт. Та быйылгы сылга тон сибээс күүстээх интернет боппуруостарыгар үлэлэстибит. Сыл хаҕыллыыта биһиги улуустартан бастакыннан Ростелеком республика халаатын кытта бииргэ үлэһэгэ сөбүлэҥ түһэрэммит, 70 миллионнаах соглашение баттаһан олоробут. Оройуон бэйэтин үбүттэн 38 мөлүйүөнү көрдүбүт. Бу күүстээх интернет билигин барыта кэллэ Ньурба оройуонугар федеральнай трассаҕа сытар нэһилиэктэр барыта хапта. Дьэ федеральнай трассаттан тэйиччи сытар нэһилиэнньэлээх пууннарбытыгар биһиги бу соглашение быһыытынан икки сыл иһигэр, ол 18 сылга быйыл үс оннук нэһилиэк киллэрдибит. Хүлэ Дьиикимдэ уонна Таркаайы эһиилги 19 сылга туох баар нэһилиэнньэлээх пууннар барытын киллэриэхтээхпит. Бу эмиэ республика бастакы хардыылар буоллулар. Так, уоннаттан дьон-сэргэ дохуоттаах буоллун диэн ынах сүөһү ахсаана апчаабатын туһуттан диэммит биһиги холобура билиэн республикаттан чордон биэс соккуойга лиитэтин тутар буоллахпытына биэс соккуой улуус бюджетыттан сүүрбэ мөлүйүөн курдук көрөммүт кэтэх хаһаайыстыбалар бу үүттэрин Ньурба улууһа билиэн биэс соккуой туттара буоллулар. Интерес тардыллар. Интерес тардылынна, быйыл хаһааҥҥытааҕар да элбэх кэтэх хаһаайыстыба үүтү туттардылар. Так, биһиги болоттон бу Марха кустатын нэһилиэктэригэр уу суолун эмиэ транспорын быйылгыты быһаарыстыбыт. Хэттэ мөлүйүөн 600 курдук оройуон бюджетынан көрөммүт воздушная подушкалаах бу судно сылдьан бу хойукка дылы, балаҕан ыйын бүтэһигэр дылы сылдьан дьон махталын ылла. Онно буоллаан сыанаты түһэрээһиҥҥэ балтараа тыһыынча уонна оҕолорго аҕыс мөһөөх тиэмэ тутаммыт бэйэбит үппүтүттэн бу возмещение оҥордубут, дьон бу проеһа үрдээбэтин дуон. Ити үлэ эһилгиттэн эмиэ халҕаныаҕа, итиннэ уже министерскэй тыа кэпсэтии бара турар, кэлэр сылга ити субсидия биһиги республика бюджета ылыахтаахпыт. Нэһилиэктэргэ Эдэр ыччат бу олохсуйар боппуруостарыгар үтүө дьыала чэрчитинэн уонна улуус үбүнэн Үөдэйгэ, Маалыкайга, кимиэхэ Өҥөлдьөҕө түөрт квартиралаах эдэр ыччаттарга специалистарга дьиэ киирдэ. Ону эһэргэ Түмүк нэһилиэгэр билигин буолла биһиитинэн эдэр ыччаты, эдэр специалистар тыа иһэригэр олохсутарга биир төһүү буолла. Так, аны буоллаҕына биһиги быйылгы сылга тэппиппит курдук тыа сиригэр болҕомто уурбут буоллахпытына итиннэ бу мин санаабар кэлэр сылларга тыа сиригэр дьон-сэргэ особенно эдэр ыччат олохсуйарыгар мин тоҕостоох буолуо диэн бэлиэтиибин. Ол курдук Маалыкайга, Маалыкайга биоһон миэстэлээх, бу Ньурбачааҥҥа 35 миэстэлээх, биһиги Малдьаҕарга биоһон миэстэлээх Ньурба куоратыгар биоһон миэстэлээх таас детсадтар быйыл киллэртээтибит. Ити буоллаҕына детсад хаастаах оҕолор бу уочараттарын апчатааһын диэн эдэр ыаллар оҕолорун детсадка бу уһуйааҥҥа биэрэн үлэлэри таккалларыгар биһиги эмиэ условия оҥордубут. Онон буоллаҕына бу барыта холбоон республика оройуон бюджетыттан 300-тан тахха мөлүйүөн бу тыа нэһилиэктэригэр быйылгы сылга барда. Ону тэҥэ нэһилиэк социальнай тыа хаһаайыстыбатыгар аналлаах проектаах буоллахтарына биһиги бэйэбит өттүбүттэн эмиэ үп көрдүбүт. Онон буоллаҕына нэһилиэк салалтата бу бэйэтин благоустройствотыгар, хуолун уулуссаларын оҥорооһуҥҥа, араас социальнай проектарыгар, детскай площадкалар, спортивнай площадка тутулларыгар оройуонтан эмиэ үп-харчы биэрдибит. Урукку кэмнэргэ маннык дьаһаныы суох этэ. Тоҕо диэтэххэ, оройуоҥҥа бу тастан киирэр үптээх, алмаастан киирэр үп бу тыа сирин дьонугар эмиэ үлэлиэхтээх диэн. Биһиги быйылгы сылга Ньурба куората от боппуруостары эмиэ тохтоотубут. Ол курдук өр сылларга биэс сыл тохтоон турбут хуолбут асфальтанна. Быйыл буоллаҕына биэрэстэтэн тахха иһири биһиги асфальтатыбыт. Биэс сыл курдук арендаҕа сылдьыбыт асфальтовый заводпутун төннөрдүбүт. Бу Октябрьскай нэһилиэк уотуга площадкалар мунна туруордубут. Ол иһин буолла дьэ билиҥҥэттэн уже хаҕалаах 18 сылтан 19 сүүрбэ, сүүрбэ биир, сүүрбэ икки сылларга Ньурба куоратын уулуссаларын биһиги асфальтырбыта кыах кэллэ. Так, онуттан иннэ быйылгы сыл биһиэхэ эппитим курдук улахан событийнай мероприятиялар, улахан политическай да событие буолла. Ол оннуттан быыбарга Ньурба улууһа хаһан да биэрбэтэх бырыһыанын Ил Дархан быыбарга биэрдибит. Ил Түмэн депутаттарыгар эмиэ биһиги бэйэбит депутаттарбытын таллыбыт. Ол курдук биһигиттэн Ньурбаттан турбут депутаттарбыт талылланнар, биһи кинилэргэ итэҕэл, кыах биэрэммит Антонина Афанасьевна Григорьева Ил Түмэн спикерин солбуйааччыта буолла. Владимир Михайлович буолла биир хаама суолталаах хис комитет председателинэн бу иһири кытта сыһынна уонна экология вопростарыгар хис комитет председателинэн хаалла. Онон бото дьоммут сэргэбит бу бэйэбит оройуоммут иһин депутаттарын эмиэ таллыбыт. Олонно эмиэ сөптөөх кандидатуралары дьон-сэргэ бу өйөөн үһүс төгүлүн тохторуйан улус мунньаҕа председателинэн Сергей Васильев хаалла. Бу ахсынньы 105 күнүгэр нэһилиэкпитигэр бу нэһилиэк баһылыгын быыбара буолла. Онно та Серафим Александрович Винокуров диэн бу биһиги кадрбыт нэһилиэккэ холбуйааччыны үлэһит киһи баһылыгынан ананна. Онон итиннэ көрдөрөр. Ньурба дьоно эһэргэтэ сомоҕолооһун бу хуолуга киирбиттэрэ. Республика уонна улуус халалтата ыытар политикатын өйүүллэрин көрдөрөннөр биир санаанан куоластаабыттара мин ити хайҕаллаах суол диибин. Барыта үчүгэй буотах. Быйылгы сылга тыһыл хаалынытыгар биһиэхэ улахан производственнай авариялар. Ол курдук 15-16 сылга тутуллубут хотоннор хуллааһыннара. Биһиги бу сыл хаалынытыгар чордон 6 тыһыынча тура бу птицефабрика быт оборуйатыгар улахан саахал таххан. Таганы буоллааны батырдьах ыйын отон бүтэһигэр биһиги бэбитэ улахан экологическай катастрофа вопростара. Бу барыта хаҥа биһиэхэ хаалалтаҕа үлэлээн эрэ хаалта улахан тургутуу моһоллору, тоҕойдору туоруур биһиэхэ тургутуу бириэмэтэ буолла. Таманы мин санаабынан улуус салалтата туох баар үлэлээн итиллээччилэр нэһилиэнньэ көмөтүнэн биһи чистаахтык таҕыстыбыт. Быйылгы сылга хаама улахан историческай суолталаах мин моментынан ааҕабын. Бу биһиги улахан компанияны кытта, бу аан дойдуга алмааһы хостуур лидери кытта Ньурба улууһа өр сылларга үлэлиир социально-экономическай хайдыыбытыгар бу хүбэлэҥ түһэристибит. Маны баттан мин уоһэтте сыл бүтэһигиттэн туруорустубут, үлэлэстибит. Маннатан махталбын тиэрдэн финансистарбытыгар, экономическай блок үлэһиттэригэр, махталбытын тиэрдэбит урукку биһиги Ил Дархаммыт Егор Афанасьевич Барыһапка, билиҥҥи Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаевка уонна правительство председателя Владимир Викторович Солодовка бу улуус позициятын көмүскээннэр уонна оттон мин халаячы быһыытынан Сергей Сергеевич убасталбын биллэрэбин кини эппит тылыттан булгуруйбука дөссө миэхэ уһэт тыл бүтэһилитэн турар моменнар бааллар этэ бу сөбүлэҥ эмиэ баттаспат баһаакал кэнниттэн но ол диэбэккэлэр биһиэнэ күүс көмө буолан правительство өйөөн биһиги туруорсаммыт Алроса компанията бу ахсынньы ый уһэттис күнүгэр Ил Дархан кыттыылаах правительство чиэттэ бары баалларынан онно Дьокуускай куоракка илии баттастыбыт. Бастатан туран итиннэ улахан суолталаах илии баттааһына буолла. Үс сылга уонна дальше бу манна эмиэ бу курдук сөбүлэҥ эмиэ баттаһарбыта кыах биэрдэ. 324 мөлүйүөн Ньурба улууһун икки сайдыытыгар социальнай бу хабааннаах улахан капитальнай тутууларга түүп барар буолла. Ону сэргэ дивидеммит хаччытыгар эмиэ оттон билигин дивиденднэй политика уларыйан, хэттэ үстэн тахха мөлүйүөн сылга түһэр, сылайа түһэр буолла. Барыта холбоон Беларусь компанияттан биир сылга 1 миллиарды тастан киллэрэ буолла. Бу элбэх хаччы, ол гынан баран Ньурба оройуонугар хиппэтэх, уруккаттан туруорсуллубут, кыаллыбатах үлэлэр хамнастар бааллар. тутуулар бааллар. Ол иһин дьон олоҕун тупсарарга, дьон санаатын көтөҕөргө биһиги хайдыыбытыгар наадалаах улахан объектар боппуруостарга эмиэ бу ахсынньы үһүйбэтүөт күнүгэр мен буоллаана Владимир Викторович Солодовка председатель приемҥа сылдьаммыт туох баар били уон бырыһыаннаах Ньурба Алроса акциятын киирбит үп хуотугар Ньурба оройуонугар биэс улахан социальнай хайысхалаах объекта тутуллаларын кэпсэттибит. Ол түмүктэри оттон түмүктэрдээх буолла. Манна оттон биһиги элбэхтик сылы быһа үлэлэстибит. Туох баар улуус салалтата, улуус специалистара итиннэ үлэлэһэммит, тустаах министерстволары кытта үлэлэһэммит бу кэлэр сылга Ньурба дьоно эрэ буолбакка республика дьоно эргэтэ кэтэспит, туруорсубут тутууларбыт саҕалана курдуктар. Ол курдук биһиги көһө сылдьар драматический театрбыт эһиил тутуллар буолла. Хуммата улахан 360 мөлүйүөн. Эдик компания нөҥүө. 280 миллионнаах Ньурба куоратыгар оҕо уһуйаана бу буоллаҕына эмиэ национальнай проекка киирдэ, республика бэйэтин үбүттэн эмиэ биэрэр буолла. Икки сылынан бу улахан баараҕай тутуллар киириэхтээхтэр. 19 сылга биһиги Ньурба улууһа урукку тутуллан иһэн тутуллубатах быраҕыллыбыт 3000 киһи олорор стадион, 200 метрлээх электричество былаах манежтаах стадиоммутун уонна бассейннаах физкультурно-оздоровительный комплекспыт документациятын хаҥардааһын үлэтин бу 18 сылга хаҕалаатыбыт. Урукку кэмнэргэ хомойуох иһин 12 сыллааҕынан бу докумуонунан ыппыт. Онтубутун барытын билигин сүүрэн-көтөн быйылгы сылга проект институттары кытта конкурс нөҥүө үлэлэһэ олоробут. 19 сыл бүтэһигэр ортотугар бу икки улахан физкультурно-оздоровительный комплекс уонна стадиоммут докумена баар буолуохтаах, государственный экспертизалаах сүүрбэ сылтан бу тутуулар хаҕылыныахтаахтар. Биһи бэһис улахан объекпытынан туруорабыт бу иккис балыһыбыт иккис уочарат. Дьэ манна биһиги оттон бастатан туран доруобуйа харыстабыл министерствотын түллэһэбит, кинилэр техническэй заданиелара, проектны проектын хаҥардаһан үлэргэ доруобуйа харыстабыл түллэһэбит. Хаҥа тал анаммыт Галина Фраиловна Борисова Доруобуйа харыстабыл министрин көстөммүт, приемҥа дьаммыт главный врачпын кытта Наталья Николаевна приемнастыбыт, ырыттыбыт. Ол онно оттон биһиги бу актуальный вопрос буолла, бу наадалаах, уолталаах вопрос буолла диэн дакаастыахтаахпыт киниэхэ. Бу кэнники событиянан даҕаны ити өрүспүт улахан алдьархай таххыбытын сибээстээн дьон туруга, доруобуйатын туруга туругунан биһи дьоммутун сэргэтин доруобуйатын чөлүгэр түһэрээн боппуруостарга уонна диагностическай центрдаах улахан көмүс тутуллуохтаах диэн туруорсабыт. Онон ким министр, хаҥа министр кэлэр 19 сылга иккис кварталга Ньурба оройуонугар көһө сылдьар доруобуйа харыстабыл министерствотын кэллиэгин оҥорор буоллубут. Дьэ манна биһи туруорсуохтаахпыт. Биһи нэһилиэктэрбитигэр бу фельдшерскай пуунна тутуулар боппуруостарын биһиэхэ баар участковай балыыһаларбыт материально-техническай базалара, медикаменынан, специалистарынан хааччыллааһын боппуруостарынан, скорай массыынатын туруорсааһын боппуруостара, телевышка микрорайоҥҥа психоневрологическай диспансер тутааһын боппуруоһа уонна аһаам улахаммыт итэппитим курдук баллыһабыт иккис уочарат. Так бу манна оттон биһигини Владимир Викторович Солодов барытын сөптөөхтүк иһиттэ, барытын кини бу дьыаланы барытын тус билэн олорорун биллэрдэ. Уонна кэлэр сылга биһиэхэ кэлэн, Ньурба оройуона кэлэн, рабочай бөлөҕүнэн һырыыбынан сылдьыам диэтэ, кэлэн барытын инчигэ чымпыра диэн билсиэм диэтэ. Улахан боппуруостар тураллар. Нэһилиэнньэни ыраас иһэр уунна хааччыы боппуруостара. Ата билигин балдьахха бу бүгүн онно бэҕэһэрэ буота хапта. Буркаттан бар дьыала. Да, да, бу хаамай туга күүһэ, уоҕа бу бириэмэ түбэһэн хаалла. Онон билигин бу Ньурба улууһун халалтата уонна Алроса компания республика көмөтүнэн биһиги дьоммутугар эргэ бүтэр бу иһэр ууну ыраас ууну хааччыйыахтаахпыт. Бу уһэттис сыһыла, ахсынньы уһэттис сыһылаҕа Дьокуускай куоракка Алроса кытта сөбүлэҥ түһэрсэн бараммыт, сүүрбэһис сыһылаҕа биһиги үс хонон бараммыт Мирнэйгэ Сергей Сергеева бу олороммут кэпсэтиэххэ диэн приемҥа баран көстөн кэллибит. Сергей Иванович Евсеевтыын уонна Николаевич Бурнашовтуун час курдук олорон кэпсэттибит. Бастатан туран Сергей Сергеевич Иванов дьонтон көрдөстө. Ньурба улууһун дьонуттан көрдөстө, бырастыы көрдөстө. Бу Бүлүү өрүскэ таххыбыт алдьархайтан тибэстэ. Уонна оттон эттэ бу билигин биһиги бастакы улахан сорукпут диэн бу кыһалҕаны, бу буолбут алдьархайы туоратааһыҥҥа дьоммутугар ыраас ууну тиэрдэһэн боппуруостары бииргэ үлэлэһиэххэ диэн. Ол курдук буолла 150 мөлүйүөн сыл аайы 5 сылга бу кэлэр көлүнэ фонда нөҥүө АЛРОСА хаччыытар буолла. Дьэ манна биэс улуус биһиги Мирнэ, Хунтаар, Ньурба, Бүлүү, Үөһэ Бүлүү дьэ нэһилиэктэрбитигэр ыраас ууну ыраастыыр очистной станциялары биһи туруорааһын боппуруостарынан государственнай программа оҥоһулунна олох дьаһах хаачыстыбатынан нөҥүөлээн. Онон буоллаанда биһи манна били эһигиттэ ладьа нэһилиэктэрбитигэр ыраас ууну хааччыйар боппуруоса күүс күлсэйиэхтээх. Хыл 5 сыл иһигэр хас биирдии улууска 105 миллион кэлиэх курдук. Да, да. Онтон дьэ дальше эмиэ ити баттаныахтаах. Ол иһин була бу 25, 24 сылларга ити боппуруоһу биир устуохтаахпыт. Ньурба улууһун халалтата позицията диэн өрүстэн буотах ууну, ууну хиранна ылаан, дьоҥҥо ырааска тиэрдилэр. Ото бу 100 мөлүйүөн иһигэр туох киирэр дохолоро комплекснай экологическай бу туохтара мониториннар, медицинскэй бу чинчийиилэр, үөрэтиилэр бу нэһилиэнньэ уопсай доруобуйатын туругун кэтээн көрөөһүн. Итиннэ туспа программа. Айсен Сергеевич оттон бу алдьархай буолбута кэннэ бу хэтинни уонна балаҕан алтынньы ыйдарыгар күүскэ үлэлэһэн бастык билэргит буолуо. Ил Дархан дуоһунайа киирэн баран бастакы ыйааҕа экологическай куттала суох буолуу диэн таһааран турар. Ол кэнниттэн бу наукалар академиктарын, Хакахирин академиятын академиктарын мунньан хадание биэрэн турар. Билигин буолла бу группаны улахан ата Матвеев Андрей Никитич диэн Ньурбаттан төрүттээх академик, учуонай, техническэй наука доктора иилээн-саҕалаан үлэлэтиэхтээх. Бу манна экологическай, медицинскэй мониторинг барыахтаах Бүлүү бөлөх оройуоннарын. Ол иһигэр бу Марха өрүспүтэ тула олорор нэһилиэнньэлээх пууннары уонна бу Бүлүүгэ кытыыта олорор нэһилиэнньэлээх пууннары доруобуйаларын, бу өрүстэрбит бу хир-уот үүнээйи, хамсыы харамай бу туругун үөрэтэ улахан мониторинг буолуохтаах. 2-5 сылга барыахтаах, икки этаабынан эбит. Манна болу 300-тан тахха мөлүйүөн бу билигин Алросаттан билигин кэлиэх курдук. Эмиэ бу кэлэр көлүөнэ фонда нөҥүө үбүлэниэхтэ. Билигин оттон улахан үлэлэр бара тураллар. Итини тус хонтуруолга бэйэтэ Ил Дархаммыт тутан олорор правительство тутан олорор уонна улуус салалталара. Онон мин санаабар күүстээх үлэ хаҕаланан эрэр. Тоҕо диэтэххэ ити боппуруос турбут араатта. Ол иһин баллааны билигин дьэ Айсен Сергеевич Николаев Ити бастакы таһаарбыт биэс бу стратегическай уураахтара, ыйаахтара бааллар. Бу үөрэҕирии буоллун, экологическай буоллун, бу олохтоох производственнай хайыннарыы боппуруостарыгар, бу оҕо иитиитигэр буоллун, бу, бу улахан докумуоннарга, уураахтарга, ыйаахтарга олоҕуран хас биирдии оройуон бэйэбит стратегиябытын оҥорон Онно Ньурба оройуона 2032 сылга да хайдах хайдыахтаан биһиги стратегия торумун оҥоро сылдьабыт. Манна оттон биһи Москва института конкурс быһыытынан кыайан, билигин эмиэ консультативнай согласованиены бөһө бара сылдьаллар. Онон биһи чокко билиэхтээхпит. Ньурба оройуона дьон эргэтэ инники хайдах хайдыахтаахпытын, ханнык хайысханан барыахтаахпытый, ханнык бу биһиги үбү аһы туттаммыт дьоммут-сэргэбит олоҕо тупсарыгар үлэ барыахтаах. Инниэ көрө олоруохтаахпыт биһи. Элбэх үлэлэр кэлиэхтик курдуктар. Билигин проектар кэлэн эрэллэр. Федеральнай республиканскай таһымнаах. Ити биир өрүскэр алдьархай такыып буотах, биһи бэйэбит уруккаттан бу экологическая катастрофа диэн буолуон сөптөөх биһи бэйэбит манна эмиэ биир кыһалҕалаахпыт. Ол курдук бу Ньурба куоратын чугас сытар нэһилиэтэ кирдээх уулара бу жидкай бытовой отход буолар. Ол курдук көрөҕүт, дьон чааһынай дьиэтин бу толору хаачыстыбалаах оҥорон эрэр, биһиэхэ уопсай дьиэлэр киирэллэр. Бу манна барыта куһаҕан уута бу ханна такка турарый? Октябрьскай нэһилиэк сириэр уотугар Ньуккаан диэһиргэ. Оннотон ити көрдүүт таһынан куһаҕан ууннан дэлби толорон хаалбыт куттал баар ити биһиги кэрэ айылҕалаах ирбитигэр кошайга ходуһа киириэх сөптөөх. Ол иһин була билигин биһити федеральная программа экология диэн программанан улахан үптэр кэлэн эрэллэр. Республика үрдүнэн хэттэрэ полигон. Бу кытаанах бытовой отход полигон хэттэр регистрациялаах дьигинэн түс үстэн тахха бар республика. Олортон регистрацияны барбыт хэттэрэ. Ол иһигэр биһиэнэ Ньурба оройуону кытта бу Антоновка бар, биһи бэйэбит бириэмэбитигэр Октябрьскай нэһилиэк үллиһи дьамма биһи регистрациялаан турабыт. Ол иһин буоллаҕына дьэ республикаттан 21 сылга бу биһиэхэ баар ити куһаҕан свалкабыты рекультивациялыырга хэттэ сүүстэн тахха мөлүйүөн кэлээри турар табаарыстар. Бу миллиард курдук федеральный үптэн. Манна биһиги эһиги сылга дьэ улуус салалтата улахан экологическай экспертизалаах проект оҥоруохтаахпыт ПЗ-тын Дьоччоҕуна 2021 сылтан улахан үп кэлэн, дьэ биһиги манна итини рекультивациялаан, ити полигону уһуох гыныахтаахпыт. Онон онтон республика салалтата, правительствота мин санаабар билигин бу федеральнай сыантаттан үп-харчы бары хайысхаларга, бары халааларга элбэхтик аҕаланар. Манна Ньурба дьоно сэргэтэ үлэлээн итиллээччилэр халалтата биһи туоран туруохтаахпыт. Республика халтата биһиги ыытар политикабытын өйүүр, биһиги республика халтата ыытар политикатын биһиэми өйүүбүт. Онон тандыам дьону сэргэни бу үлэҕэ туруораммыт биһи күүскэ үлэлиэхтээхпит. Арсен Михайловичтан бу биллэриллибит тыһырин уоннаттан социальнай инфраструктура хайдыытын ыла түмүктэннэ диэххэ оттон бу кэлэр 2019 сылбытыгар Ньурба улууһугар туох ылынан биллэриллээри турар онтон туох ханаалартан? Тан барыта систиэмэлээх буолуохтаах. Бииртэн биир көтөһө дьыбаккабыт. Басатан туран биэппиппи курдук бу уонаҕы сылы биһиги Ньурба дьонун-сэргэтин биир санааҕа сомоҕолооһуҥҥа үлэлэстибит. Биһиги Ньурбабыт улууһун имиджевай политикатыгар Ньурба улууһун дьонун-сэргэтин олоҕун-дьаһаҕын республика сөптөөхтүк көрдөрөн, биллэрэн, араас федеральнай республиканскай проектарга кыттан кэллибит. Билигин биһиги дьоммутун-сэргэбитин тыа иһигэр үлэҕэ турунуу боппуруостара буолар. Хас биирдии киһи кыаҕын ааһан буолуохтаах. Наһаа элбэх проектар, үлэлэр биһиги кэтэһэллэр. Дьэ манна сылтан ордук үлэлээтим. Бастатан туран кадр боппуруостара турда. Ол иһин быйылгы сылга уон сылга биир сылы быһа үлэлээммит, специалистар үлэлээннэр улуус таһымнаах целевой кадры бэлэмни программа оҥордубут. Ол иһин буолан биһиги барытын кэлэр сылтан үбүлүүбүт бу программаны күүскэ. Тоҕо диэтэххинэ, хас биирдии халлааҕа хаһаайыстыба бу халаларга үчүгэй кадрдан наада. Бэлэмнээх, билиҥҥи ирдэбилгэ сөп түбэһэр, билиҥҥи технология хайдыбыт бириэмэтигэр бэйэтэ көрүүлээх, билиҥҥи креативнай халаяччылар наада, специалистар наада. Ол иһин биһиги быйылгы сылга бу сүүрбэ эдэр специалиһы таллыбыт. Сүүмэрдээн олоробут. Мин кинилэрдиин көрсүөхтээхпин. Кэлэр 19 сылга бу оҕолорбутун үлэлии сылдьар дьоннору биһиги оройуон үбүнэн бу хайдыылаах регионнарга, араас салааларга тыа хаһаайыстыбата буоллун, доруобуйа харыстабыла, үөрэҕирии, олох-дьаһах хаһаайыстыба, коммунальнай хаһаайыстыба, суол хаһаайыстыбатыгар уонна араас салааларга наада специалистарбытын бу хайдылах Татарстан, Москва, Санкт-Петербург курдук уонна атын да регионнарга үөрэттэр ыытыахпытын баарыбыт. Үс-түөрт ыйга уһатаана хылаҥаарыгар онно үөрэнэ-үөрэнэ производствоҕа учреждение үлэлииллэрин курдук опыт ылан хаҥа технологиялар аты иһиргэ хайда үлэлииллэрин көрөн истэн бу оҕолор кэлэннэр локомотив буолуохтаах. Ньурба улууһугар хайдыытыгар бу оҕолор биһигини соһуохтаахтар эбит. Онно уже дьаһалылынна. Тоҕо диэтэххинэ биһи бириэмэбит суох эбит. Биһиги дьэ оҕону студент бу скамейкаттан үөрэтэн иитэн таарыбытыгар алта эһэттэ сыл барар. Ол иһин буоллаҕына итиннэ эмиэ биһи үлэлиэхтээхпит дьоҕурдаах оҕолору кэлэр көлүөнэ специалистан таһаарбытыгар школаларга күүстээх профориентационнай үлэ барыахтаах. Биһиги бу оҕолору талааннаах дьоҕурдаах оҕолору үрдүк үөрэххэ таһаарбыт стипендиация олохтуохпутун сөп. Дуогабар түһэрсэмэ бу оҕо төттөрү үлэлииригэр устуйа оҥоруохтаахпыт. Ол гынан баран дьэ билигин биһиги бу билигин улахан биһини битигэр турар соруктарга биһиги билигин бэлэмнээх таһымнаах үлэлии специалистар наада. Ол иһин маннык дьаһанан эрэбит. Ол иһин эһиилги сылы 2019 сылы Ньурба оройуонугар хас биирдии киһи ис кыаҕын бу арыйар сылынан биллэрдибит. Год развития человеческого капитала. Оттон сорохтор итиннэ чөдүк переводтаан биэрдэххинэ уонна мин бэҕэһээ нэһилиэнньэ иннигэр Ньурба улууһун дьону-сэргэтигэр этии оҥордум. Ньурба улууһун инники былааннара хайдах хайысханан барыахтаахпытынан. Онон бастатан туран ити эһиилги сылбытыгар биһиги бары бииргэ сомоҕоһон үлэлээтэхпитинэ инники өттүгэр биһиэхэ табыгастаах уонна хайдыга тиэрдиэхпитин сөп диибин. Арсий Михайлович бу бүгүҥҥү биһиги таһаарыбыттарыттан сэргэх кэпсээниҥ иһин махтанабын онтон эн үлэҥ таһаарыылаах буолун онтон уонна улууска кэлэр сылга туох баартан үтүөнү уонна өрө тахсыыны баҕарабын. Спасибо.